bua ka boipuso mokgwa o go bonagetseng ge hola ge le naga ka ona moruo wa rona o bonagala o le ka puso state sector ngwana wa Mosotho ha go batla mosebetsi o re ke batla go ga mmuso mme ke ka lebaka le enono ke sebedise mantswe a hore moruo wa rona o tshwana le setlao ka o hotse ka hloho ke seng ka maoto ke hopane menyetla ya boiphediso Lesotho mona e ka puso ke ka lebaka lena o bona le ha bona e hlokang botsitse hobaneng e mong le mong o batla hore o kenya hloho ya hae ka mang ha ke go hlokometse na di-party tse seng di le teng di ka hana tse Lesotho ba tseletseng ha be ke ile ba utlwa hantle se ngodisitswe mane a ise fihlela bekeng tse 15 le 65 fela tse ntseng di kokota monyako di hakanyetswa ho 120 lekgolo le mashome a mabedi naheng ena eo setjhaba sa teng e ne fela dimilione tse 2 mme bakgethi ba le ka hodimonyana ho milione fela so wa bona gore e mo le mo shebile go go kenya hloho ya hae ka mane ke ka baka la hopane ke hona fela mo ho bonahalang ona le sekotlolonyana sa boiphediso go sa tsoga ilokise taba eno ntate mme re tla ilokisa ka hore ge notle menyetla e tse sentse le siko ka puso ge hodise private sector kgwebo e be yona e hola ha gona naga lefatshe e ba le botsitso e ba ha ena private sector e phela ke metsi ke tlapile e private sector e tshwanetse hore e be yona e holang e be yona e fanang ka menyetla ya boiphediso ha o bona batho ba tshela ba ya ka mane ka Afrika Borwa ke hopane re na le tumelo ya hore private sector ya Afrika Borwa e hodile mme e fana ka menyetla e fetang ka moo re nang le yona ka mona ka Lesotho so ka mona ka bona ha ile hantle private sector o ka re e otile mohlomong wa ba qetella o itse ha iyo ya fokola jwale ke tla bontsha hore na re tlo e hodisa jwang wa tseba hore ha ke re hona jwale tjena bo mekgatlo ena lefatshe kanya bo IMF ha re ya re ilo batla dikadimo mono tsa ditjhelete ho thwe re ke baka le kadimo tjhelete hobane wage bill ya lona e hodimo haholo go hore boholo ba tjhelete ya lona e ya ho patala bohlanka o ka tseba hape hore ha o sheba dikgakanyo tsa ditjhelete tsa sona selemo sona sena seo re leng ho sona tse qetang hore di hlonolofatswe ke parlamente hona jwale o tla fumana hore tjhelete e etsang 74% mashoma a supileng a metso e mene a dinokolokgolong e ilo sebediswa ntho e bitswang current budget current budget ke yona ena e kenyeletsang moholo ba yona e kenyeletsa meputso ena batlang e batlang e yandane e yang ditshebeletsong mane e ba go ha etsa ditsela o kenya metsi metlakase ho etsa di project ena e bitswang capital project ke fela 24% ke ntena ha ntse ke la ke ya ka nnete ha re bone mmuso o itshitsinya ko ba ha ona tjhelete e reretsweng hore jwale eo etsa ditshebeletso nna tabe e mmuso o reng Mosotho a nang le maikutlo a hore mmuso e ka nna ba mohlomong o hirile batho ba bangata ho feta tekano so ka tabena ya IMF o reng lona le nka tjhelete jwale le ilo patala basebetsi ka yona ho feta ho etsa dintlafatso kapa ditshebeletso setjhabeng na ke hore ba bangata haholo kapa ba
fuwa tšhelete ngata go feta ka moo bona re nang le letho ka kgetseng ya rona Enta dipedi ntate. Ena. E kgolo basebeletsi ba sa hlokahale ba bangata haholo. E go buisitse mohlala re ne re iqoqela fela le mhlomphehi Dr. Majoko e sa le letona ditjhelete ke kgola ke mo se ne le 2019-2018 jala go wa tseba hore ka ha go puso ka mo re na le bahlanka ba etsang dikete tse 10 ho feta ka mokgwa o re hlokang ka teng 10,000 ho feta ka mokgwa o re hlokang ka teng mme ho tloha ka nako eno ke dumela hore palo eno e hodile le ho feta moo ngwete hore ha ka emisa e ntse e hola ya bobedi o buile ka taba ya bohlanka bo patalwang ho feta ka mokgwa o sa tswa ho patala ka teng bano ha se bana ba o re reng ke strictly bana ba ileng bahlanka ba mmuso fela ha o ka sheba ditjhelete tse patalwang batho bana ba thweng ke di-parastatals o tlanya ho o ka tshoa ba patala tjhelete tse boima haholo bana ba sebetsang di-parastatals so ke bona bao ba tlileng ba butseng kgea e kgolo ya moo ditjhelete tse bokellwang setjhabeng sena setjhabeng mona se yang teng jwale ke ntho tsena tse pedi tseo re tshwanetseng hore re di laole re di behe tlasa taolo e le hore re tsebe hore matlotlwana haina a tlohe ho a patalla batho ba tlo tla beha dipaki ditulong mono fela jalo sena le mesebetsi eo ba ka etsa ebe tjhelete eno re isa ho a hodisa private sector ka ho qala haholo batho ba batjha di-project tsa bona ba itshebetse dikgwebo tsa bona ba itshebetse ba thusa hore di hole di thuthuwe so ke a pele ya bobedi tse ke di mono tabeng ya public sector lwantsha sebediso e mpe ya ditjhelete tsa setjhaba lwantsha bobodu boholo ba ditjhelete tse tshwanetseng re ebe di ya ditshebeletso bo kena dipokothong tsa banna le basadi e se ka mokgwa o ho rerilweng ka teng ka parlamente e apa ditjhelete e neng e hopotse ka teng mme o tshwanetse hore o lwantshe ntho eo thweng ke corruption o tseba hore tjhelete eno jwale e ye ditshebeletsong mane ho a hodisa ditshebeletso ho a hodisa private sector kantle le ho hlahisa mesebetsi kantle ho puso fokotsa cabinet wa tseba hore hona jwale ntate wa ka dinaha tsena tse re potipotileng mona tse kgolo ka boholo ba naha ka bongata ba setjhaba e sita le ka meruo ya tsona ha tjena standard se e batla e le o ba le makala a mmuso ko bolela ho ba le matona a sa feteng 20 ke standard e le ho laola taba ena ya hore ditjhelete ha di ska tsaya ka mane tsa hodisa wage bill hobane jwale wa tseba hore letona le fuwa batho ba kobedi bao e leng fela ba sebeletsang letona jwale wa tseba ha o qala o na le ntho ke ministry o so tla ba le PS o tla ba le DPS o tla ba le director tse ngata tlasa hae mono jwale sa tswa re lokolle tjhelete eno ka hore re fokotse sa cabinet re be re fokotse le di-packs sa bahlomphehi ha ke hopotsa hore ha re qala re boipuso cabinet ya pele e ne na le fela matona a bobedi jana hana ke ya makae tate amangata 20 something ha kopana le batlatsi ba matona ke 37 e ya tate letona ne ntse le ba dikoloi le nngwe hana ke nana tse officially di pedi
fela o na le tokelo ya hore a etse commandie a laele hore koloi tse ding di mo sebeletse, mme wa di bona ba etsa jwalo. Jwale ho theoela tlase o tshwanetse hore jwale o fokotse matla ano a ka moo ditjhelete tsa setjhaba di yang teng, o lokole tjhelete eno e wa thusa ho athea mesebetsi. Ke go bona yona le ka e fitlhela ka tsela efeng tabena o e buileng ya go lwantsha tabena bobodu wa ditšhelete tse fellang ka dipokothong tsa bahlomphehi kapa bahlanka bana ba mmuso. Yona le tla e sheba kapa e toba jwang le ithule ka phatla gore ko leano la lona kapa mokgwa o le tla sebetsa ka teng e tla ba o feng go thibela taba eo? Ya pele ntate wa tseba hore dintho tsena ka di bewa fela tafole monono go etsa setjhaba mahlwanyoka. Bahlomphehi ba tshwanetse ba phatlalatse maru a bona fela ha o sena motho a setseng morao hore na Nqosa Mahao o itse o na le matlotlo a tjena le a tjena, fela ke bona mokgwa o bophelo ba hao, lifestyle ya hao e leng ka teng ha e bonahale e dumellana le mehlodi eo o fumana boiphediso ka ona. Jwale ha hona follow-up, ka ngola dipampiri tsena ga di tlatsa lemo se seng se seng, fela o bona batho ba rua ka mokgwa o sa dumellaneng le ka mokgwa o ba iphatlaladitseng ka teng. Ya pele. Ya bobedi, lekgotlane la twantsho ya bobodu ntate a na le lwantsha bobodu kapo le tshireletsa bobodu ntle le hore o le hlwekise, o etse hore le ikemele, o kebe wa tseba hore o lwantshe bobodu. Ya boraro, seponesa sa rona, na seponesa sa rona se tseba hore se etse dipatlisiso sa lo morao ho lwantsha taba tsena tsa bobodu, na se na le bokgoni ba hore se ka etsa mesebetsi eno e jwalo, le ho tiisa melao e lwantshang bobodu. Jwale dintho tsena ha fela ho na le ntho thweng ke the will, political will, o ka di kgona. Ha o sena political will e tla nebe fela puo mona. Ke go itseng mohlala ntate, naha yane ne ya Tanzania dilemong tse supileng tse fetileng e ile ba le president ya ileng a fihla a ikemiseditse ho lwantsha bobodu, mme nka o bolella hore nakong ya dilemo tse tharo o ne a se a qaollotse ditjhelete tsa naha eno ho a ile ba a emisa ntho thweng ke dithuso tse hlahang dinaheng tse ding, foreign aid, ho ka re sa e hloka. A tseba hore dipetlele di na le ntho tsohle tse di hlokang, a kenya dikolong thuto e lefellwang ka ditjhelete tsa mmuso. Ntho yono ho thwe ke Tanzania Airways e ne se sena le difofane ka nako ya dilemo tse tharo fela ona sa rekile difofane tse supileng tsa Tanzania Airways ka baka la saving e tswang keng ho lwantsha bobodu hobane ho na le political will. Jwale mona ha ke na yona, re tla bua fela ka ho lwantsha bobodu, re batho ba phatlalatse maruo fela ha hona boikitlaetso ba ho sala morao, mme ke e nngwe ya dintho tse kgolo tseo re tshwanetseng hore ebe hore re tle re lokolle tjhelete jwale eo hodisa moruo ka ntle re tshwanetseng ho e etsa. Ha ke tsaya wa ntumella ntate ke fete hore private sector e tle e hole lo fetola thuto ya Lesotho. Ba tseba thuto ya Lesotho statuteng sa yona e ne reretswe fela hore e hlahise ditoloko tse tlo tolokella makgowa tuisong e metlenyana ya bokoloni. Morao ha re se re ra ipusa e reretswe fela hore e hlahise batho ba fasang tae ba dulang ka diofising e seng ba etsang tlhahiso moruong. Mme ke ka lebaka lena Basotho Action Party e reng o tlameha go fetole thuto e seng o nne o etse panel beat gore e lokise mona, o tlo e fetole ho hang. Ke ka lebaka lena re reng ho tloha mane mathomong ha ke re itse ka be le potso gona jwang
go tloa mane ne mo thuto e qalehang teng ha ngwana a qala ya sekolo dithuto tse tharo tsona di tshwanetse hore e be tsa bohlokwa-hlokwa tse ka hare ho manane thuto ya pele ke thuto ya teng hobane bana ba Basotho ba hodiswa ba tseba hore ha o rutehile o tshwanetse hore o hlohe mobu o ska tshwara ka matsoho ya bobedi ke technology dithuto tsa sebediso ya mahlale hobane moruo wa lefatshe hona jwale tjenana o kgannwa ke technology ya boraro crafts ho tshwara ka matsoho bana ba Basotho ba tshwanetse hore ba hole ba rutwa hore ba tshwanetse hore ba tshware ka matsoho ba ska ba hloya ho silafatsa matsoho a bona moruo o ntlafatswa ka matsoho mme ha o sa kwetlise batho ba tsebang hore ba tshware ka matsoho o kebe wa tseba hore o be le moruo o hola ke boemong bane bo re reng ke ho tloha tlase ma ha re fihla bohareng mona ba thuto re bua ka taba ya ho eketsa dikolo tsena tseo thweng ke tsa TVET tsena tse hlahisang di-artisan batho ba tshwarang ka matsoho ba o tla fumana a tsamaya mona nkile toolbox batho bana ha elantle ke bona lefatsheng ba etsang hore economy moruo wa naha efeng kapa efeng o sebetse ha o sena bona ka dipalo tse lekaneng o kebe wa tseba hore o be le moruo o sebetsa mona Lesotho ba tseba hore la ha o lo lokisa koloi o tshelela ka lebrane ka mane ne akere Bethlehem ka Bloemfontein ntho tse kana go bolela hore ha ona di-artisan tse lekaneng ka hare ho naha hore di ka etsa mesebetsi e kang eno no ke mpa ke etsa taba eno e le mohlala fela mme ha o qala o tshedisa koloi ya mosemane ne o tsebe hore o nka tjhelete ya Lesotho hore yo thea mosebetsi leibrane kapa Bethlehem ka Bloemfontein mme re tshwanetse hore tjhelete e pota-pota ka hara ka mona e le hore moruo wa naha o tsebe o hlabolwa jwale ke thuto tse tshwanetseng hore jwale diterekeng tsena tse 10 ho se ka ba strike se hlokang TVET school boholo ba bana ba Basotho ge ba sutumeletse hore ba ye hona moo boemong bane ba hodimo ba tertiary ko re dikolo tsa tse phahameng di-university le di-college re etse hore 60% dinoko tse 60 ho tse lekgolo tsa baithuti ba hlahiswang ke dikolo tseno ebe ba kwetlile mafapheng a latelang temo kgwebo e leng commerce technology engineering mathematics computer studies le ditaba tsa bophelo hana jwale tjenana bana ba bangata ba tswang di-collegeng mono ba dila diterateng mona ka mangolo hobane ba kwetlisitswe mafapheng ao menyetla mesebetsi le boiphediso e fokolwang haholo ka hare ho naha mme o tshwanetse hore o fetole taba eno ka hore jwale o etse hore dikolo tsa hao di hlahise mafapheng ao menyetla a boiphediso ba bile batho ba ikemetse ka ntle ka mane ba sa kokote menyako ya diofisi ba batla mesebetsi ba tseba hore ba tla iqalla mesebetsi ya bona ba iqalle di-project tsa bona ho latela mofuta wa kwetliso eo ba leng jwale ha o entse jwalo o fetotse thuto mme thuto ke yona driver ya economy ana ha re tla ka Sesotho ga re bua ka ya engineering re tlo re ka e tlhalosa ka go ke thuto yang we engineer ana Lesotho na le ka ba ile re tlwele le ya ntate bua ka kore che Basotho re na le dikgaello tsa go fetolela tse ding tsa dintho tsena tsa makgowa gore re tlise punyana mo bona ena ya ntate ke ina le kgaello mo so ke re thuto ya tshwanetse re fetole ntate hobane ha o sa fetole thuto o kebe wa tseba go fetole moruo mme thuto o tshwana le ha ile yona e tshofang hore na moruo o ya direction ya mofuta o feng o tswa ka lekgalo la mofuta o feng ya boraro fetola temo
temo ya rona ke ena eo motho a ka reng ke ya ho kolla ntshihanong, subsistence economy. O kotula mekotla e meraro eo tla ija mohlomong ha eba o le lehloonolo kana ija kgwedi tse tharo tsena tse robong kaofela o sontso tlameha o sela. Fela ha o ka sheba hore na tjhelete o e kentseng mobung e kae, ngata ho feta yane o e jang. o e latang mane ntate. Re sa tswa re fetole mofuta ono wa temo. Re sokolohele ntho e bitswang ka hore ke commercial farming kapo large scale farming, tlhahiso ya dijo ka mokgwa o moholo. Re ko etsetse ho fe setshwantsho sene ho thwe ke boithuto bo entsweng ke ditsebi. Ha o tla dijong thollo tse re di jang ka hare ho Lesotho ka mona, re hlahisa fela 25% dinoko tse 25 lekgolong. Tsena tse ding 75% re di lata dinaheng tse ding. Ko ho bolela hore ha e hantle re naha e fetjwang ke dinaha tse ding. Fela ha o ka tloha ka hare ho Maseru ka mona o tswela ka ntle ba o ya Borwa kapa o ya Botjhabela, o tla bona masimo a fetohileng dithite a hlahang diholo. Ko bolela hore mobu re ntse re na le ona. Tjhentle le hore o senyang hobane matsatsing a morao tjenana re beetse re lema matlo ka hara sebaka sa temo. Be na le hore ebe ho lengwa dijalo. Ho lengwa dijalo. Eya ntate. Jwale ha re qeta re ntse re senya jwalo re sa leme, ebe re tswa ka sekotlolwana sa bokopakopa re ntse re Lesotho le aparetswe ke tlala. Ko bolela ka tshwanetse hore re fetole mokgwa o re hlahisang dijo ka ona ntate wa ka. Mme re na le meralo ka hare ho maano ana a BAP hore na rona re bona jwang taba ya temo. Ha ke tseba ho batla rata ke tebe empa ke neng ka nna ka e feta ka kgutlela ho yona haeba o e hloka. Ya bone hodisa bohahlaudi ka hara naha. Lesotho le letle hobane le fapane le dinaha tse ding ka tshobotsi ya lona. Mme Lesotho le bile le na le dintho tse ngata tseo dinaha tse ding di senang tsona. Maoba ha ke le Roma mane ke la ka etsa mohlala, ha o ka ya ka methati eno e potipotileng sekgutlo seno sa Tloutle, o tla fumana di motako wa barwa, bushman paintings, all along the rim ya ho tloha mane ha eso mokema wa bo potela mona mo sekgutlo sena sa Roma se fellang teng monono St. Michael's. O tla fumana metako moo. Ha o fihla ka hare ho setsha seno sa university, o tla fumana bo di-dinosaur footprints ka hare ho campus. Ke mehlala fela ya dintho tseo tlholeho le history ya naha ena e di siileng ka hara naha ena. Mme o ka tsamaya le Lesotho lena kaofela, o tla fumana dintho tse jwalo. Di tshwanetse hore di baballwe, di tshwawe. Jwale ka tsona bana ba Basotho ba kgothaletswe ho kena industry-ing ena ya bohahlaudi, ho kgothaletsa bahahlaudi e seng fela ba hlahang matjhabeng, e sita le Basotho. Basotho re ntse re le tjenana ha re tsebe haholo ka Lesotho ntate. Mme naha ya rona ke enngwe ya dinaha tse ntle ka mokgwa o kgethehileng. Naha ya rona e na le bophahamo, ntho makgwa e bitswang altitude e kgethehileng, eo ka lebaka la yona batho ba bangata ba hlahang dinaheng tse ding tsena tse tlase ho thwe di below sea level kapa at sea level, ba ratang ho tla Lesotho mona hobane bophahamo bono ka bo bona bo ntlafatsa bophelo ba batho. Jwale le ho tla ditjhaba tsena tsa rona tse ntle
boikwetliso bo boikwetliso bo ntate jale ntho tsena ke ntho tse modimo a re fileng tsona fela megalo ya rona e ya tetema ge le naga gore jale ge di sebedise molemong wa go fetola moruo wa naga ena ntate wa ka ke fetele ya go qetela dipapadi ha re na ntho thweng ke professional sports mona Sotho mona dipapadi seo e seng fela molemong wa hore re a bapala ra ithapola fela e le go bula menyetla ya mesebetsi jale le gona mono ke kere bonana modimo re fileng ka lebaka la tshobotsi ya naga ya rona Lesotho mona o ke ba tsamaya dikilometera tse 5 o le straight line jalo ka tafolena ga o ntate wa ka wa hlwa wa nyoloa wa thewa wa tshekala wa hlwanyela ke tshobotsi ya Lesotho mme ka boyona fela e etsa hore Basotho e be setšhaba se kwenneng o kwena Lesotho mona o ikwetlisa o sa ejimeng go tsamaya fela ke boikwetliso ka baka la tshobotsi ya naga bona so ge sentse re le naga e etsang hore batho ba be fit ba kwene ka baka la tshobotsi fela ya naga jale bophahamo bo etsa hore ka sefubeng ka mona re bulehe ditaba tsena di re ha ile hantle ka baka la tshobotsi ya naga rona ha re ka tsetela dipapading ga di ntlafatsa ha go na lebaka la hore ebe ha re regional superpower ya dipapadi Lesotho ka baka fela la tshobotsi ya naga rona mme e itlhokela fela go be le moralo ya go tsetela dipapading re di ntlafatse jale ge etse setšhaba se phelagang hantle ka baka la gobane se a kwetla se a ithapolla empa go feta moo no ne re buile menyetla ya boiphediso ka dipapadi jale ha re soka re nka menyetla ya ntho tsena wa tseba ntate lefatsheng mona batho ba leshwang haholo go feta bohle ke di-sportsmen dipapadi tsa bolo dipapadi tsa bo tennis le mafapheng a ya ntate ke bona monna ke a ne mane Liberia mane ne ka baka la makgabane a hae dipapading a bua haholo o ile ba qetella e le president ya naga eno ka baka la fela la dipapadi mme mehlala e mengata haholo e jwalo jwale re ne re re etsa hore tshobotsi ya naga e thuse ho ntlafatsa bophelo empa ho feta mono ne e hlahise menyetla ya mesebetsi ka dipapadi ke buile ka taba mo kontate ha ke tseba ba ta ke fete ke ne ke nka tla ho ya bofuma ke no yona ntate hle bona nna go tla kena dipotsong hle ka matla ntate hle o di rapalatse ka ofela ile gore na bo re kena dipotsong jwale re be se reng ka mona le mane le ma o lokile ntate e reng ke tle ho yana bofuma ke re kitse ntle le taba tsa moruo ya bobedi yone ke bofuma mme wa bona go bofuma le moruo di batla ile ntho tse hokahaneng bofuma ba Lesotho mona bo tshobotsi dinne ya pele ke ba hore na o tswetse lapeng le feng bo re bitsang ke bo tswalwang ke class ha o tswetse le lapeng le e sale le hloka menyetla ke hore o tlo tla ja lefa la bofuma o tla be sa le bofuma ha o tswetse le lapeng le ileng la fumana menyetla go hore o so o inoelehile bofumeng ha o ka sheba banna ba kwabala mono mpokgo mono tlatsa mpilo mono kapa wa ya sekele mane o tsebe hore ke ba tswa malapeng a advisale ele mafuma la o ka ba ya moka o tla fumana hore bontata bona moholo ba e sa le ba dina so ke bona mo ka reng ke bofuma bo tswalwang ke class mona o hlaha
lapeng la mofuta ofeng. Ba bobedi ke batjha, batho ba batjha. Motho e motjha o kokota monyako wa moruo. Jwale ba bangata ba bona le matile le ba kwalla ka ntle. Ke ka hona o tla fumana hore ba bangata matsatsing a morao tjena ke bana ba tla ba fumana moo mpilo moo ba gobetse moo kapo ba le moo sekeleng. Ba bangata matsatsing ana jwale wa tseba ba ya ditutumeng. Ba bang e ba makgoba a thekisano ya thobalano. Batho ba ba tshepisa hore ke tla o fa mosebetsi kae kae ba ilo rekiswa. Ke ka go le kgolo ya setjhabeng. Makgatlo ba ga ke basadi ha ke tseba ba tlhokometse ntate wa ka hore ke bana batho ba go teileng haholo Lesotho. O tlo itjhabela ka dihlo la fela o ya tlelaseng e nngwe ho tloha hona maserumo o bo fihla university o tla fumana hore ka sehlopheng ka moo tloha ka grade A 60% ke banana wa ke go bo fihla university ya ntate palo e ne ntse le ka hodimo ho 60% ke bona ba boteileng haholo fela ha ho fihluwa kabong ya menyetla mesebetsi ba belwa ka morao. Sheba fela public service ya hao o shebe matona o shebe ka parliamenting jwale o tle ka hara public service ka mona o shebe di PS o shebe di director o tla fumana hore ke eng ke bontate fela ha o ka wa ya mangolong o tla fumana hore batho ba kutileng haholo Sotho mona ke basadi. Lebaka ke lena ke hobane historically ho tloha kgale batho ba banna o no sa lebellwa hore ba thutong na tla holae motebong ha le dilemo tse itseng a o bolla ha tloa moo no jwale o ya di mining jwale ka nako eno di mining ne di hira akere so no sena ntho e hlileng e re beang tlasa kgatello hore re rute banna bana ba banana ya ba fumana menyetla hore ba ithutong. Empa ke re ha ho tloa ka mona ka mesebetsing teng ba ntse ba gotetse morao o shebe le dikgwebong fela dikgwebo di tshwere ke banna Lesotho. So batho ba fumanehile ba o tla ba fumana kamane ka difemeng ba o tla fumana ile ba itshukudi mona ka hara mapatelo a maseru bogolo ba bona ke bomme. So bo fuma bona ke bo laola ke gender Lesotho mona. Ya boraro ya bone ke sebaka se o phelang ho sona. Lesotho le dikotlo di tharo ke ka mona ka botjhabela bothabothi le ribe mme ke bohareng ke ho tloha ka strike sa bele a le maseko ala sa se go yang kwana se go ila ho sa le ribe le bothabothi ke ka lebaka la tshobetsi ya mobu wa teng mobu wa teng ke ka lebaka la boemo ba lehodimo dipula tsa Lesotho di na ho hlakwa wa tseba hore le dinoka tsa Lesotho di hlaha hona trekeng tse ha o tla ba hare mona le tabeng ya kabo ya moruo wa rona diterekela tse pedi bere ya le maseko hledi bohareng ha o qala o tshela tswaimo ya kwana mafeteng ha Lesupo quting ka Chasneck jale ke tsena tse reng ke ditereke tsa bofuma so moruo wa naha ena o tsamaya ka ena thapo hena eno dibaka tse batlang di atleile haholo ka baka la tshobotsi ya tsona le tsane tseo jale di nka nqano ha o qala ho tswa mona o kena le hwatate le ntse le mpefala ha o ya kana bo mo Lesupo mme le ha o ka sheba di statistics di palopalo di tla o bontsha hore bona na mo dintwa tsena tsa dikobo di dilete ke mafuteng ke dikobo tse kganwang ke dintwa tse kganwang ke competition maemong a bofuma HIV AIDS e ngata haholo mo Lesupo 28% ha e bapiswa le ditereke tse ding
mme ke lefu le kgannwang ke bofuma ga se taba bitšhaba ke lefu la bofuma leno mme o ka ya jalo wa di sheba ditiriki tsenono di tla o bontsha gore na tshebetso ya tsona jale kere moruo wa rona o batla o atetse go ya ga o ya kwana empa ga o ya kanqena ke ditiriki tse fumanegileng gagolo e nngwe ke taba ya the divide between urban and rural bophelo bo ditoropong metseng ka maluting ka mana gagolo ka maluting go gobe gagolo mme bo ka dikoloni ba ne ba etsa gore ditshebeletso tsotlhe tse tshitsang bophelo di be mo nong o thwe ke dikampo tsena tse fetohileng ditoropo mane go ne o phela bontshonyana Basotho go ne o sa tsotelele ga re a fetola taba eno ne sa le re ipusanta dintho tsotlhe tse ntle tse molemo tse tlisang ditshebeletso haufinyane le batho di ya ditoropong metseng mane bonana go jwang ga gona ditsela tse fihlang metseng ya Basotho ga gona metsi ga gona metlakase ga gona ditleliniki ga gona dibanka ga gona seponesa kore batho ba ka maluting a mane ba utswetsa golo fela ga o ka bala metebo ya seponesa ka maluting le metseng kwana o tla fumana gore e ka naba setereke se le seng fela ga sena le metebo ya seponesa e lekanang le e ka go toropo ya Baseng e le setereke ka go fela ko bo bolela gore ga re a fetola kabo ya moruo ka mokgwa wa ditshebeletso jale Lesotho mona o sotleha e se hobane o sena bokgoni empa e le hobane o phela o ka ha eba ha o tloa o batla go fumana ditshebeletso tsa ngaka jalo o tla tlameha go kalame pere kapa o tsamaye dihora tse tharo go fihla mono ke sotleho ntho e ya ntate jale BIP e haile maano a yona go agabela ditaba tsena ke itse ke taba tsa ntsa gona o setse lapeng le feng ke taba ya batjha ke taba ya mafumahadi ke taba ya sebaka se o phelang ho sona ke taba ya setereke se o phelang ho sona hobane di a fapana ntatwana ngana ka taba gona jwale jwang ntate ga go tlhokene ntate ke na go yona ka botebo ntate e tle nako ya dipotso e fihla re be re qetile re sa sia letho morago ena ha re kale go makgatlhelwane wa pele wa batho ba futsanehileng ka lebaka la gore na ba hlaha malapeng a feng senotlolo sa gore motho a fumane menyetla ya boiphediso ke thuto sa pele mo fe ditsebo a tla tsebe gore a iphedise ke ka lebaka lena Basotho Action Party e reng re tshwanetse gore re be le thuto ke tshoka bong gobane boiphišo e qobella go se ka ba le ngwana wa Mosotho ya nang le mokgwa wa go ithuta ya keng a kena sekolo go fihla lengolong le mona sehlopheng sa bosupa e le gore bonyane a tsebe go bala le go ngola wa tseba gore ntse ke na le batho ba tsebeng go bala le go ngola le moloko ona go ntseng go hlaga jena ba sa tsebeng go bala le go ngola ho hang mme wa tseba gore ha o sa tsebe go bala le go ngola ntho eno e se e leng o ile ba le kgoba la batho ba bang o ke ba wa tseba gore o be le boikemelo gobane ha o tsebe ke ntlhape fihla le selemong sa sehlopheng sa bosupa ba qobellwe gore ba kene dikolo ko bolela gore bana ba Basotho ba gore ba etsang badisana ke ilo ba dudisa metebong kwana o fumana ba le bakananyana ba di a go rela ka gatingeng ka gana ntate ka dithaba ka mana o bona le hlwa le ne le ka dithabeng ka jena o fumana ngwana ya dilemo di 12 o dutse mane ne mnyema o tsale mo ngane ngwana eno hana ka mosweu ke yena ya ilo qetella ile ditutumeng mahlatlo a mo mme o tseba bophelo ba ditutumeng a bothata ka
jwale thuto ya bona e be e lefelwang ka dikgaba tsa setšhaba ge feta mo no go fitlhela ngwana wa Mosotho a qetile lengolo leina la secondary thuto e ne be e lefelwang ke setšhaba lekgati le naga ge sa ke e be e qobela kege e be e lefelwang ke dikgaba tsa setšhaba ga ke etsa jalo ge nanabela bana bane ba hlaileng malapeng a bofuma bao ntle le go ba fe menyetla ya thuto ba kebeng ba fetola maemo a bona a hore ba hlaha malapeng a fumanehileng mme le bona e ntse e tlotla ba fumanehi ba tlo fetisa bofuma bona le baneng ba bona ke mokgwa hore atamelang taba eno ya bobedi re na le bana ba sentse ba le teng ba sa fumana menyetla ya thuto jwale re sekolo ke sena ka mona ka mahala se bitswang loiki Lesotho Opportunities Industrial Center sekolo sena se ruta batho ba sa yang hole haholo ka thuto mohlomong ba nang le lona lengolo le nda o supa fela hore ba tsebe ho itshebetsa ka ho ba fa ditsebo mafapheng a mangata a bophelo jwale bona ke sekolo sa mofuta oo se sa tsore se phagalatswe ka hare ho naha ke se be le sekolo se jwale bana ba sentse ba le teng mona ge ba nke mona bo sekele mo go ba kwetlisa ka moo ge ba fe ditsebo ha ba tloa mono re bua ka Youth Empowerment Fund le tlole le tlheketsweng hore le thuse batjha ba iqalle mesebetsi ya bona moo ba tla tseba hore ba fuwe peo capital ya hore jwale o so fuwe ditsebo tjhelete ke ena jwale ya hore o iqalla mesebetsi mme re bile re lefapha ke lena ka mona ka nthong ka mona ka Lakeside le bitswang Bedco mesebetsi ya lona ko go itlisa bahwebi ba banyane letlole ya hana o itse ke Youth Empowerment Fund letlole la ntlafatso ya batjha jwale re Bedco mosebetsi yana le yona e be teng diterekeng kaofela mosebetsi ya bona e be go thusa bona batjha bana ba tsang go itlisa ka hore jwale ba hahelwe di-project tsa boitshebetso ba bona le ho bona hore ba tataisa hore dikgwebo tsa bona di thuthuwe di eme ka maoto ya boraro ntse re bua ka batjha ba thuse hore ba etse dikoporasi mme kabong ya mesebetsi e kang ya ho etsa ditsela e ba ke tse kgolo ka potsiki tse nyanenyana ho latela hore na e tla be le ba boiphitlhelo fe mesebetsing kapa mesebetsi ena ya ho kenya dipompo metseng mona e sa hlokeng ditsebo tse thata ntatwana dikoporasi tsa batjha ba ikopantse e be bona ba fuwang menyetla ya ho etsa mesebetsi e jwalo mme ha ka ga etsa jalo o tla fumana hore re ka tlatsa naha ena ho sena moo ho nang le tlhokahalo ya metsi moo e bang ke ditsela tsena tse kenang metseng mona ho sena motse o senang ditsela tse kenang metseng monono di etswa ke company kapa dikoporasi tsa batjha jwale le teng o ntse o tla ba le tlholotso ona jwale o tlo ba patala kang ha o qeta motho e ka Lesotho o bona la ihlile sena tjhelete le sena letho le le ka ga mekoloto and tjhelete ya Lesotho mona e jwa ke ntho teng ke thandaka ke ya batla ho tisetsa thandaka e nngwe le nngwe e bonang e ntshuwa o tseba hore e nyollotse bonyane ka 20 kapa 30% hodima tjhelete ene ka fuwa motho a sebetse a ba iteng andate mme a wa utlwa ka mekgado e re etsang re tlile re fokotsa taba ya
karolo eo tendera e etsang ka hare ho ditshebeletso tsa mmuso e ntate tle re fokotsa taba eno tendera e sebetse haholo mesebetsing ena e meholo moo ho hlokahalang di-company tse nang le potomane hadi e matla empa mesebetsing ena e meng ena ha o kenya dipompo metsing moo o nka batjha bana ba itloelang fokoti moo ntate o tla fumana hore ditshenyehelo tseo o di senyang ka hara ho etsa mesebetsi eno di nyanenyana haholo ha di bapiswa le ha o batla tendera hore yo kenya metsi moo mme ke taba yane fela ya ho etsa manage hore ditshenyehelo tsa setjhaba di ska tsa ba kgolo fela menyetla yona e be teng jwale re ka ha mesebetsi ena e se entse etsuwa ka tjhelete ya setjhaba fela o etse hore tjhelete e senyang e sebetsang mono e etse ntho tse pedi e fokotse ditjeo tsa setjhaba fela e bule menyetla ho batho ba bangata ho feta le ho isa motho a le mong ntate ke tla ho ya ke netse ke le ho ya batjha ke mafumahadi basadi ha re tla tabeng ya basadi re bua ka hore ho thewe ntho eo thweng ke gender commission komisi ya tekatekano pakeng tsa banna le basadi mme mosebetsi wa yona e be ho disa hore ha ho ralwa e baki project tsa mmuso kapa ke mesebetsi nako ena kaofela gender commission e teng mono ho disa hore dintho tsena ha di ralwe ka kelellong ka mona ho inahanne tse hore ke ntho tse tlo hlahiswa ke banna ke ntlha pele ho bonwe hore menyetla eno e bulelwa basadi ya bobedi ntho e bitsang ka hore ke affirmative action moo ho nang le menyetla e etswang ke semmuso moo ho nang le tlhodisano pakeng tsa monna le mosadi a fuwe monyetla wa pele hobane nako ena kaofela mosadi o ne a qheletswe morao e lokisa maemo a tswetsweng ke nalane o reng tabeng ena ya ne ya Beijing China ha o tla taba ya ke gender equality ha tla taba ya 50-50 ha o tsho jwalo ke re se re fa kapa o fuwa basadi monyetla wa pele ha se mo e leng jwale ho na le twatwantshano hodima ditaba tse ding tse re di dumelang tse bileng re itseng a tjhetla ba karolo hodima tsona ntate ehle ke phethaso o ka e phatlalatsa mona 50-50 fela phethaso ya yona ha iyo ke ka hona ke itse tsamaya ho hlahela ka parlamenteng ka mane hlahela ka cabineteng hlahela public servicing hlahela kgwebo o tla bona hore ntho e pampiring fela ena phethaso o tla e phethahatsa fela ka hore bana ba isa le ba qhelelwa morao fela bana le boiphihlelo bo lekanang kapa bo feta o ba nyolle ho fihlela jwale e ka ha o sheba ona mafapheng a ba ke a boletseng o bona hore 50-50 ke e teng ka mona ya phela mme ke nako eo jwale o tla fedisa affirmative action o tla e fedisa mohla o fihletseng 50-50 jwale o so tseba hore setjhaba se nthena e se itshebetsa ka yona empa pele e itshebetsa ka yona o tlameha hore o e tjhofe hore e phethahale e se ke ya ka hona le ba tshwarelletsweng ha ho thwe mosebetsi o hlahile hangata ke bona ho na le mesebetsi e hlang mmusong mona re hloka motho wa ditsebo tse itseng ba nang le thahasello ha ba etse kopo tsa bona mme batho ba tla etsa dikopo ba tla ya dihlahlobong tse mona tse tla re ke tsa utlwa hore bana motho o hlile o lekane hore ka ditsebo tsa hae le ka boiphihlelo ba hae le ka moo re tla godiseha o godisa hore ke yena motho a ka etsang mosebetsi o jwale ke mo ke tshwang kere o tla fumana e le basadi e le banna empa jwale qetellong
o bua taba ya gore banna ba bangata gagolo ka gare o mesebetsi ka moo jale ke bona ga se taba gore basadi bona ba sito go godisa beng ba mosebetsi gore ke fela nka ba le ke na le lengolo ke leng fela boiphitlhelo ba ka etsa gore ke godise mosebetsi wa gago kapa kgwebo ena ya gago ena a re ka le mona ntate ke itse wena batho ba ruteileng Lesotho mona ke basadi ke hobaneng o sa bone basadi ketelopeleng ya naha e ba ke sepolotiking e ba ke public servicing e ba ke kgwebo fela ba ruteile ho feta banna ke itse wena a tle ga o tswa mona o kene fela sekolong se haufinyane o tlo o bale dihlooho tse ka moo jwale ke re o bo o fihla university palo ya bona e ke 60%, banna ke 40%. Ka university ka mane ke 62% Highland ke lo re banna ke fela 32%. Fela jwale ha o tloa moo no ho etsahetseng ke dipakeng sa ha ba fumana mangolo ma le ka moo jwale ka mosebetsi ka moo ha ka jwa ba mobu ho etsahetseng ke jwale o bua ka ha o phatlaladitswe mesebetsing jwale nako ena go fela ntse go ba banna ha batho ba ditseng paneleng moo ba kgethang hore na mang o bona lana le boiphihlelo ho feta mang ke bomang e tla o ruta hona ke hobaneng o tla fumana e ntse le banna fela ba tlolang go hopane gona re le banna re ntse le dumela ntho e nngwe le nngwe ke potongwane ntse re dumela ke potongwane jwale ha o sena potongwane e se tala o bua fela o sa bue ka go kgagoma o sa go re nka o kae e na o bona la le wiki jwale ke re ntho eno ke tla tabenyane ha ya 50-50 e ke be ya iketsa e tlameha e tshofwe wa tseba hore mola party ya haeso e tle re ngotse ka molao wa motheo ha ba yo dina ke re executive ya rona 50-50 mme ha o fitla ka mono o tla fumana 50-50 hobane ha o le mosadi le ha o ka wa fumana difoutunyana tse ka tlase o sa monna hle o tlodisa monna ka pele o ye ka pele o ye e le hore nthwena e mmele ka haka dikelello tsa rona hore re tshwana se hore re lwantshe ntho e bitswang ka hore ke patriarchy matla a etswang ke taba ya hopane setjhaba sa rona e sa le setjhaba se kgannwang ke banna mme taba eno e entse hore batho ba ne ba re dumelang hore ha se batho ba tshofang ka potongwane a be sa le bale ka morao jwale ke ne ke re ntate mesebetsing rona re ha batho ba tlothisana le hloka ba le babedi mona ba na le ditsebo tse batlang di tshwana wa mosadi re mo beya ka pele ka go komedi se ke bua ka go gele se re ya setjhabeng mana ke ke bua ka moholo hore ka bonya mesebetsi ka public service ka bonya di-tender le bewa mosadi pele re bewa mosadi pele mo ba qala ba tlothisana le monna fela go pofara tse ha ka batla mokgwa komiti ya ona e emelwang o tla njwetsa gore e hlile le nne la e ra hloko tabeng ke re e ka hare ho molao wa motheo mme molao wa motheo o phethahaditswe re ile ga ba le dikgetho mona tsa hlahisa banna ba bangata ho feta basadi ya ba jwale re tlameha hore re sebedise constitution wena monna ke nnete o ka pele ho mosadi ena fela re thusa mosadi ena o ya ka pele wena re entse jwalo ntate na se ho hatella kgetho le pono ya setjhaba le takatso le tabatabelo ya bona e ya ntate ntho e re hatellang ke patriarchy ha ka hatelle setjhaba yana hle re lwantsha patriarchy so re a lekana ka moo ntate dipalo di jwalo ntate ke 50-50 banna ba be 50%, basadi ba be 50%. Re hle re a etsa jwalo e ya ntate ha ke re wa bona le molaong wa dikgetho wa naha e tle e jwalo ka ntho eno thweng ke zebra model
zebra motlena mosadi ya tanga le ka morao go monna o tla tudisa be ka pele go monna ke zebra motlo so e tleke ya sebetso ntaba eno ya affirmative action mme ke re bona re qadile ka phathing ka manda jwale ke ne re re menyetla e be jwale le ka mane ne ka parlamenteng le matoneng le public servicing e tla ba mosebetsi wa gender commission ho disa hore ho hodiswa boemedi ba mafumahadi ba tsebe ho nka seabo sa bona ha ile hantle ha ene ba ditaba di tsamaya ka toka e ba re setjhaba se nang le toka ka lebaka la hore basadi ke bona ba rutile ra se ke bodisi ke ne sa se be ke bona ba fumana ba le bangata ho feta banna mekgahlelong eno e ke bileng ka empa ba fokola ke tla o ya sebaka ntati ya tikologo gona na ntleng tsa gona le tse setseng prof kapa ehlile hle re kene tabeng ena dipotsweng o ka nna etsa fela ne ke ratang ke yotlhe ena ya tikologo bane ke ya bohlokwa ya tikologo re tle re phethele ka yona ena prof eno re tle re kene tabeng ena dipotsweng e tlempebe yona o tla go kwalla ka yona nakong eo re seng re phethela lenaneng o na le taba ya o ileng wa e bua ka tabeng ya kgodiso ya moruo bonyane le kgotla la haeno kapa hle ke mokga wa haeno ho ka o nka nako e kae kapa ya nka mokga nako e kae ho bona go moruo o hodile mme tšhelete yona e tswa ho kae ka kotlologo ba jwale hleta ba kgodiswa moruo ka mekgwa e fapaneng mefuta e fapaneng ya teng e tlo hloka mokgwa wa tšhelete ntate o ko tlo go fetisana moo ke tla bua ka ntho tse tharo fela tse ka hodimo ya bobedi boradipolotiki tlwaelang hore ha le batla difoutu mo yana ntse le thetsana wa Basotho hore le tlo tla ba hira mmuso gona Basotho Action Party mane ha re e sente ha re tsebe re tlo le fanye mona ka bona bana ba Basotho ntse ba haila mona ntse ba thetsa bolotho ba tlo fula mosebetsi fela wa tseba re tlo tla ba fokola ba tlo fula mosebetsi jala ha o la wa ba thetsa go tlo ba mosebetsi nthena se o be ya tla sa kgatello ya hore o etse mesebetsi e siko ke ka hona ke itseng le tona le lana 15 le la 10,000 e fetang ka mokgwa ka hlwang ka teng jalo o ba tshepisitse o tla ma o etse mesebetsi e siko o tla fumana mmuso mona hona le koloi e le nngwe e hireswe drivers e tharo ntate e le nngwe ke hobane jale re tla sa kgatello ya ho phethahatsa batho bana ba rile na ba thetsa jale party ya eso a etsiwa gona re tlo tla o thusa hore o ithele mesebetsi mme ke ka hona re qadile di-project tsa ntho eo re bitsang ka hore ke Bijaro Development Initiative re kwetlisa Basotho hore ba itshwarele ka matsoho ba itshematlele ba sebedisa dihlwedileng tsa naha ena se re kwetlisitse ditireng tse 10 tse robong ho tsela tse 10 ya ntatike jare ntho enono ke ho qaleha ho ntho e bitswang ka hore ke cottage industry moo batho ba iketsetsa jale ba tseba hore ka dihlahiswa tsa bona ba etse tjhelete di kene kgwebong ke la ka thaba haholo bekeng e fetileng ha ke bona ka baka bana ntho ena bona ha se toro fela ha tona kgolo ya Gauteng Makhura a re ba tlo tla etsa ntho tse tshwanang le tseno bakeng sa setjhaba se phela Soweto mane ne jwale ba tseba hore ba tshetse cottage industries tsena ka ditjhelete hore batho bana ba gole ba thuthuwe kgwebo tsena tsa bona di ikemele ka maoto a tsona so ke tloela hona o ntse o thetsa batho ho bulo ba fa mesebetsi ka ngeng laola wage bill ya e theowe e ka go etsetse mohlala dilemo tse 10 tse fetileng recurrent tjhelete ena eo ho thweng ke ya leino ena e patalang bahlanka e ne e le 49%. Ha ke tsana ka itse e nyolotse 74%. Dilemo tse 10 tse fetileng e ne e le 49%. Ena e etsa mesebetsi e isang ditshebeletso e ne le 51%. Ke ka hona o nong o bona hona le ditshebeletso nakong eo
go feta gona jwale wena re keranta re kena le ino ntate kena le ino ntate jwale wa bona ngwana e nyoletse 74%, mme e kgannwa ke taba ena ya bapolotiki ba ntseng ba ya setšhabeng mane ba ilo thetsa setšhaba gore re tlo lefa mesebetsi. Jwale o se o le tlasa kgatelelo ya go phethagatse ya ba jwale e ntse e theola ena ya ditshebeletso, mme ke ka hona Basotho ba halefile tswa ka mmuso na o etse letho ko bana ha ona tjhelete ya go isa ditshebeletso tseo ke itse o shebe fela na budget ena e ka mo go itlhona lefatsana e ka se o se fela. Jwale o sa sokola o le taba eno ke nthape ya bobedi se kile ka bua laola corruption o tsebe o lokolla ditshebeletso. Ke ntse mohlala ka gona monna Tanzania mane o ila a isa jwang o tla lokolla tjhelete ka sebopego se jwalo ntate. Thiba batho bana bao ka mabaka a COVID le ka baka la bohlaswa ba mmuso dikgwebo ile a qepa go le matsatsing ana COVID ya ke go wa tseba ntate. Jwale ya mpefaswa ke mmuso o sa pataleng bahwebi. Jwale bahwebi ke bana ba sebile ba ipupile ba etsa political party ba ntse ba thetsa Basotho mona ba tlo ba lopolla the ba ka ke ikisa nkgomane ne jwale hobane ha ka patalwe re tle re tsebe gore re bona gore re a ipatala o bolaya private sector o ya ka public sector athi crisis ya naha ena ke go hloka go gola wa private sector ya ntate. So khona ka fapana go le batho ba private sector e dule mane le private sector, public sector e dule mane le public sector. Private sector e be yona engine ya khodiso ya moruo is in public sector. So ke ka taba la bona ntate tabeng tsena tsa khodiso ya moruo e tsa hore batho ba ithele mesebetsi ya bana ba tshehetse. Jwale re itse re tlotla etsa ntho eo thweng ke development bank, banka ya ntlafatso. Hobane ha o na le kgwebonyana ya hao eo batlang ho e hodisa, jwale o ya ho di-commercial bank tsena tseo ka fela tsona e leng tsa melato, ba tla be ba re o batla go kadime tjhelete kana o ko behe mona ntho e ba e bitsang ka gore ke collateral. Ha o sena yona ha ona menyetla ya go fumana kadimo. Jwale le di-interest rates tsa bona kuno e ba e batlang e hodimo haholo. Haeba o dia ba le monyetla o fumane kadimo eno o ba la bothata ba gore o patale, mme ke ka lebaka lena dikgwebo tse ngata tsa Basotho di be qetele di jowe hobane di sitwa go di lefe. Jwale re sa tsho re be le banka ya ntshetsopele ya moruo eo bahwebi ba Basotho Mosotho ya batlang hore a iqalle kgwebonyana ya hae a tla tseba hore a ye mono a fumane dikadimo tse bobebe tlasa dipallo tse bobebe a hodise kgwebo ya hae a tseba hore a buseletse ka mokoteng ono wa setjhaba. Fela jwale ka ho etsa jalo a kentse letsoho kgodisong ya moruo le katolosong ya menyetla mesebetsi. ona me di shebana kwa hao ke le shumela metsi mehlano ka mora ya borobedi hona le taba e nngwe prof o buileng ka yona ha o no bua haholo ehlile ka tabena ya hore basadi ba fuwe monyetla haholo. Jwale Mosotho e mong ha e mana ka botsa potso e le mona prof hobaneng o la qetelletse le ba haeno le thehile mokga ona wa BAP kgahlanong le hore be o ka bo so ile hla kena ho e teng e etelletsweng pele ke basadi na o ka reng tabeng eo? Ntate a ye wa tswa hore ke ka bona ke mothehi wa mokga ona o bitswa PFD Khwetsa ha o thewe ke nna ona ya ntate way back qadile o etsa magalana ka 1979 tlailana ga tšhintšha le mabitso a nantsa tšhintšhwa ke nna ebile empa he ke la ka tswa gona ka kena ABC. Ha o fitla ka mono o fumana hore ntho ena o thweng ke patriarchy
le dikelello tse e laolang hore ebe ke yona e tshwereng naha ena e sa e pele e matla ho o bupetsane ha o le ka moo mme re ne re hloka hore ebe ho na le mokgwa wa dipolotiki o nang le tjhebelopele o nang le pono e setseng morao ke tjhebelopele jwale o nang le meralo e tla tseba hore e phethahatse ditaba tseo Lesotho mona ntate wa ka re ba le dipono re na be le meralo ha hona phethahatso re go etsetse mehlala re le naha re ile ra etsa ntho thweng ke Vision 2020 pono ya dilemo tse 20 e fuwe nako ya ho tloha ka 2000 ho fihla ka 2020 ha o fihla mane 2020 jalo he tla morao fumana hore naha e bile e tjhetjhetse morao ho feta moo e neng e le teng ka 2000 ke hobane pono eno e ne e sa salwa morao ke phethahatso nka o etsetsa naha ena e entse mekalo e mengata bo strategic national development strategic plan ha hona letho le phethahaditsweng ho yona ke hobane ha hona phethahatso ha hona boetapele ntho teng phethahatso e hloka boetapele bo hlakileng bo bileng bo nang le political will to walk the talk o tsamaya tseleng eno ne o reng re tla tsamaya tjena ke ka lebaka lena rona ka le Basotho Action Party re itlhalosang tshilo jwale ke qala mona re le mokga wa diketso le diphethahatso jwale ke ne ke arabela potso ya hao ntate di-party tsena tse ding o fumana ho pupetsana ho tshosana ha o tla o na le pono e ka tsebang hore e ise naha ena pele o a pupetsana ka moo mane e ke tswang ho yona haufinyane tjena wa tsebana ne ke lwantshwa jwang ntate ke qetile lemo tse 2 ka baka heba na ke tla qeta mofutso wa ka le nako ya ka bophelo wa ka ile ho nna ke thiba melami fela ka ba ka tswa ka re tjoro ka le hlonolo la moteaphala ke ka hara party e bitswang Basotho Action Party ya banna le basadi ba nang le pono ba nang le tjhebelopele ba nang le meralo ba nang le boikitlaetso o ile ka tabeng haholo ha o no bua ka taba ya botenya kapa boholo kapa bongata ba lekgotla la matona gore e ileng ya qeteletse mohlomong o bua ka le basebetsi fela bao ba fuana ke ba bangata go lo kae jwale ke ne ke hle ke buana tabena ha o so buile tjena ka gore mo neng o tswa teng mao ba ke rena taba e ka yona ba yena na o ile ke wa e lwantsha ba ihle kabinete e kgolo ene re kalang ha ne re kala o e bona re e bone pusong ya ABC mme ke hopola ka ke lekgotla le ho neng o le ka ho lona le la e sebetsa jwang mo nna ke langa ka ba haufinyane ditaba tse ya ha re ne re ha selekane sa puso dipakeng tsa ABC le DC mo re neng re ikwaletse teng re le ketapele re ile ra lwana ka tabeng party engwe re ya ka nnete ha re tlile makgotla la matona le ka mokgona jwale gona ba bang re ya ka nnete setjhaba se alla ka mane se cabinet ena e kgolwe a tsana ile ba qetella kae e qetelletse e le fela le ka le ne o ka metse ke Nqosa Mahao le neng le ile la kopanya makala a mabedi wa tseba hore lekala la toka le tjhanka e ne ile lekala le ikemetseng lekala la molao e le le ikemetseng mme ka kalla mono ka mona nna ke leng teng hobane ke tumelo ya ka re fokotsa kabinete makalana a mabedi a nepahetse le e be lekala le le mme le la sa le bona hang le ha ke sentse ke le mono no zothi ha ka go le ka hana ha ke qala ke tloa fela tsatsi la bobedi ke tloa o bone ha o so kengwa motlatsi wa letona mo nna ne ke ntse ke sebetsa mosebetsi yone ke le moo empa hana jwale tjena ke go a tseba hore o na le letona o na le motlatsi wa letona nka o tiisetsa hore e mong a bona hona mosebetsi a o etsa
o bolelang ha ona mosebetsi o etsa motlatsi wa letona mo ha ona mosebetsi o etsa o ditse ka o singa mono khabisitse fela le hore jwale ditshenyalo tsa naha ena tsona di le toma jwale ke ne ke re mo nna ke itlang ka ba teng ke la ka ga nna ke na le mahitla a ho jaka makalana a mabedi e le lekala le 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 mme ho ile a fela wa pheta ke na le Professor Nqosa Mahao BAP ke moetelli pele wa yona mme o tlo ntumelle he mohaiso ha se re le mothating ona re tswela pele he le prof pele ke bulela babamedi mona hona le ntlha o no hle o batla ho diella ka yona ya tikoloho ha be ke hopola hantle na o no buile ka taba tikoloho a ko dielle ka yona ba ihlile nako ena ha e se le tjena ke bona ka tlo dumella hore potlakele ka babameding ka maha ke ntate dipedi ke toka empa ke tla faela ena toka ka tla bua mohlomong e tla hlahisa ke diputso ke otlele ena ya tikoloho ntate jale ke se ke biletse hore na tshebetso ya naha ena bona e jwana ke bokgwa bona bo fusanehileng ka lebaka la maemo a tlholeho a sebaka seno ha o sheba hore na meralo ya rona ya ho hodisa naha e jwang ya ho makasa e bonahala tle ha re shebe hore na mo mathata le maholo ha di kae sheba hore na mmuso ha o etsa difeme tse thea mesebetsi na o di isa ho kae di maseru di maputse morao tjenana di bothabuti mo tlhokahalo e leng kgolo haholo ho apela taba ya ho hloka mesebetsi le menyetla ke ka south ha hona family le nngwe ho tloha mafuteng ba bo fitla qacha mme khere hona ho ne ho haeba re sebedisa kelello tsa e ne sa tswe re be re thea mesebetsi haholo mona mo tlhokahalo le bofuma bo tutileng haholo ke ka lebaka lena ke reng difeme tsena ne tshwanetse hore ebe boholo di sekabetse diterekeng tseo tse ka ngane ka mona ka bokgwa ka mo empa moralo ona ka hore strategy se seng le se seng se tla etsetswa difeme le tla etsa decentralized ko etsa mohlala fela difeme tse qalwang mane ne habelo bothabuti di 50 a metso e mehlano ho ja re ne re ile ra re strategy se seng se seng se tla fuwa difeme tse 5 o ka bo kentse letsoho ho fokotsa taba ya tlhokahalo ya mesebetsi diterekeng tsena tse di tswa mona ho thwe ke hobane ditereke tsena tse ding di hole le boemakepe empa se nnete maseru e hole ho feta le quting ntse le haufinyane le Port Elizabeth ke ne ke tswa ke le hore ha e ka nepa ya bonolo jwalo mogotlong ka chasineke kentate quting ka mebe ya difeme di eme mo qetile ntate wa ka so ke thetso fela nthina ke ho bana ka hloka pono ya hore na ha ila ntle mo tshwatso re the mesebetsi jalo gona ke leano la gona ke mesebetsi e batho e seng batho ba tloema ha bo bona ba we ho bana ha o qala o tlosa seshamo bo simo se phelang teng o bile o lo etsa hore ho ba le kgatello ya tlhokala ditshebeletso mono mo se yang teng jari gona re hle focus e tla ba hore re sheba gona sebaka tikoloho ke ya mofuta ofe ya bobedi re ntse re bua ka taba ya tikoloho ntlafatso ya kamalodi ka ditsela re tlo tla tsosa ntho ya masolo a iketsetse jale a tataiswa ke di-engineer tsa naha ho etsa ditsela hore motse o mong le o mong o be le tsela e fihlang mo yona taba eo e be e fe setjhaba se phela menyetla hore se kenya matsoho ho etsa tsela tse monono jale se tseba ho fumana mesebetsi
tšhelete tsena tsa difatofato no tse gore na tšhelete e tla tswana tšhelete tsena tsa difatofato di tshwanetse gore selemo sa ditšhelete a di fela re entlafaditse infrastructure ka rona tjena le tjenana ka tšhelete ena fatofato gana jwale tjenana ga se gangata o bonang gore na e sia e entse eng nako eo o phethelang selemong sa ditšhelete jale e tshwanetse gore e be e thusang go setšhaba se etse infrastructure se etse ditsela se etse dipompo tse kenang tsa metsi tse kenang metseng ya sona e le gore re fetole bophelo ba batho banono ba phelang dibakeng tse jwalo ya go qetela ntse ke bua ka region go na le mo di hlwedileng tsa naga ena di kollang teng fela ga o sheba bofuma bo teng le tshotlhe o teng basoso ga re nye ditaemane di ja boholo mokgotlong bothabothe ditereke tse le tsona di na le tsona ka bonyanenyana empa nka ditereke tse tse pedi gagolo mokgotlong bofuma bo mono ba tshoso ke ka lebaka lena gona re reng percentage e itseng ya di-royalties di tsiane tse tswang ga re rekisa ditaemane e tla behelwa ka thoko gore yo raga ntlafatso ya ditshebeletso mono mo sehlwedileng seno se tswang gona teng ga re bifela ka ditaemane re bua le ka metsi re rekisetsa metsi Afrika Borwa gaufinyanenyana mona re tla be re rekisetsa Botswana le sita le Namibia re fumana tšhelete o teng di-royalties e tswang moo karolo e itseng yana e tshwanetse gore e behelwang ka thoko go a ntlafatsa moo metsi yana a tswang gona teng gobane setšhaba sa mono se fane ka letlotlo le la sona se latlhegetswe ke makgulo ke masimo ba ba maile ba ba tlosa go boneng ba phela teng jwalo jwalo empa ga o fitlha mono no fumana gore dintlafatso tololo jale ke gopane megalong ya rona re la ka sheba fela gore matlotlwana e ba ke a ditaemane e ba ke a eng ga se a le teng ge a phutha ke re lo sheba gona ge intlafaletsa jwang mane masego mo go phelang rona mafasathane and that ntho tsena ga di gaelwe morao mane mo di tswang go ntlafatsa ditšhaba tse phelang mono menyetla ya mesebetsi e tlhahe mono go setšhaba seno se phela mone beno se fumanang se ba molengwe ka pele ga o ba le mesebetsi le dintho tse ke ketile eno ya ka e telele a ko re ntate tabeng ena toka ditleliniki ke na le thaselo ma yona haholo tabeng ena toka a go kena o yona mme la no itse ke entla o qetela ha kalong ha ke o tlhobele majwa halong moholo wa ka empa mona tle ke batla o tla teng a go tlo letho ka bo rang gudi ka tšhe sentse bona le nna ke rang gudi kae le o latela se ke stemen sa BKB ntate ka nena ntate bukutla mono o sa e gotla holo na holo ga tla ntleng ena ya mobuo o moholo o mongata eo ke bone ka nako nngwe ha o tsotelle ke ona wa boya bandate go tsa moshweshwe wa boya bandate thateng tate tiedi le ba bang ba sebetsang ka le bona ke re da go pla ke la ka re ha na go ha o ntumella ke tle ke tebe ka taba tsa temo peanut ya that ke ka gore no neng a go loka ha bo mogalo wa bona ana di re go dumellena di tlhogalo tse ka tsona ke re ke ka le mane tlhaisong ya dijo ka ntse ke le ma masimo a dikwatipanyana tate ke ka lebaka lena ke itseng tlhaiso ya gona dijo ngwane ne ke a go kolla ntshihano yane e bileng e futsane isang e na le gore ya roisa mme re tshwanetse gore re fetole ka gore re nyolle tlhaiso ya dijo e bale ke ka mokgwa wa dihwai tse ikemetseng ka mokgwa wa commercial farming kapa ka mokgwa wa dikoporasi dihwai di kopanya masimo a tsona e le gore di tle di tsebe gore di re bua ka gore ha le kopantse masimo le tseba gore le batle ntho thweng ke lease mme ka lease o se o ka tseba gore le beye mobu wa lona paneng jale le o batla ka dimomane dibankeng ja ha re bue ka tsena tsa commercial bona ka tsena thata re bua ka go tsosa agric bank e tlotlanyella tlhahiso e ba ke tlhahisong ya dijo bona tabeng ena ya boya le mafapheng a mang a temo jale ke ha ona le lease le tseba gore le emanene le be mo buna lona paneng jale le ntlafatse tlhahiso
ka mokgwa wa kopanelo le keke thipa ya temo hala ke nana temo ya dikgomo ntate a e sa le yona e fitwe ke nako e se Basotho ba lahlehetswe ke lego la bona la dikgomo hana jwale jana sa se le sokolo hele temong ya nwesetso Basotho ha bana equipment jwale o tla etsa jwalo ha fela eba le kopanya matlanyana ana lona ho ka be tuma jwale le tseba ho ka le fumane ka dimomane le kgeke equipment ena jwale le tseba ho tla etsa tlhaiso e hantle ka ho etsa jwalo se bile le etsa taba ya menyetla mesebetsi e hlahang temong ha ke re Basotho ba tloa mo ntate ba tshelela ka moo ka mabukong ka moo ba ile ba tla mesebetsi temong ke o baneng ke ya etsa hala mo Lesotho ya re sa tswe re fetile tema ya bobedi tlhaisong ena ya dijo naha ena Lesotho e ditshebotsi di fapane se ke boletse mana ha ke bolela ka ditikoloho ho na le dipaka tseo ka baka la mobu wa tsona le boemo ba lehodimo di dumellanang le dijalo tsa mofuta o itseng ho feta mefuta e itseng go sa ntse go etswe ntho teng ke zoning jwale e tla re sebakeng sena re kgothaletsa dihwai hore di leme dijalo tsa mofuta o itseng hobane ke tsona tse ka atlehang haholo jwale wa fana Mosotho le mo e se mo a ka lemang poone ka baka la hobane ka meetlo e sala re lemang poone o tla na le mepone o fana le ka tšhelana e kana ha ka ta go khotla se thabo a go tswa masimong le sa tso di ke thuse Basotho ba supisi mosebetsi ya bona e be ho tataisa Basotho sebakeng sena o keke wa lema mphe na o ke ba watle empa go ka lema mofuta o itseng ga tse ona le dibaka tsa ditapole ntate ga tse ba bona le dibaka tsa koro ga tse ba bona le dibaka tse poone e tšhabang haholo jwalo mme ga kgothaletse Basotho hore ba etse jwalo e be ke e fete ke tle o e buileng ya lebogo ya boya se bokolo fagala ya ntate wa tseba ntate na ya bona ke number 3 lefatshe mo ka tlhaiso ya boya bo botle fela barui ba rona mona ba se bokolo fagalane ba futsaneile haholo jale ba futsaneisitswe ke se wa godimo sa se ile sa tswa ke mmuso dilemong tse tharo se fetile gore e ba o tlile le ho feta jalo gona ge ka nnete ho ntlafatsa taba ya tlhaiso ya boya le ho etsa hore e hodise moruo wa Lesotho one ho bulelwe bareki ba boya ba etse difeme tsa bona ka hare ho Lesotho tsa theko ya boya fela e se mabalane mona ha ke tsebe o itse o ye mong wa bahlahisi ba boya ntate ha e ba o tswa mabalane mona wa tseba hore ho hang le morao haholo ka tlhahiso ya boya ke batho ba lodimo ke ntate go gona moo boya bo tswang teng batho bana ba tlisang ntho e kang ena thaba bosiu ba bulelwe ba hlodisane fela ntho tse tsa bona difeme tseo tsa bona di o dula diterekeng tsane tse ka maloteng moo boya bo hlahang teng boya bo hlwekiswe ka hare ho naha ya Lesotho bo se bo hlwekisitswe ka hare ho naha ya Lesotho hobane ha o etsa jwalo o etsa hore menyetla ya mesebetsi hlaha jalo ke mesebetsi ene yo hlaha man mo boya bo tswang teng e se e tle thaba bosiu mona mo khetse banga batho ba balana ka nku mona ha re ba pisa batho ba ka thaba ba ka tlhabika kwa le ya ndane jwale mona mo ba rekang teng ho bewe mono hore boima bo itseng ba boya motho e mong le mong a bo behe a re ke reka ka tjhelete e kana e le hore wena o le mohwebi wa boya o ba qolotse o shebe go nye o reka ka 10 rand ya no reka ka 15 rand ya no jalo o tseba hore na eo ya ho yena o tla fumana kuno ke ho kae ntate ke mokgwa o re reng hona taba ena ya boya e le hore tsebe hore e ntlafatse beng ba teng jale wa fumana hore o etsa nthe makatsa mono ntate ha o isa boya ba hao mono o tla patalwa ka maka dikgwedi motho ena o sa ile etsa profit ka nna kwana jala a tla o fa change
ha e khutla mono so tirila ka ntsha tšhelete hona le hwane ne ha ile hantle ha o le mogoi wa nku le podi hana tjena o sebeletsa motho e mong ha o itshebeletse o modisana wa dinku tse o nahanang ke tsa hao ha ile hantle motho a fumanang kuno ka dinku tsa hao ke motho e mong yane a behang price e reng ha o qeta ho rekisa o ke ba fumana tjhelete ya hao hanghang empa ha o kena lebenkeleng mono o ile o reka wa tseba hore o ke ba wa re mphe sekoloto ko ja pele tla ga ke kgotse ke tlo o patala e etsa mme ntho ene e etsa ntho tseo thweng ke di-raw materials africa ena kaofela e futsaneisitse ko reng di-raw material tsa rona price ya tsona ha e bewe ke bahlahisi e bewa ke ba rekang raw materials whether ke taimane whether ke dijo tsane tseo di rekisang mo tseo di hlahisang mane kapo ke boya price ha e bewe ke the west ke bana bahlahisi ba le bese mo the west ke ne ke bolelwa maoba mona hore litara ya lebese ya o e rekisa mono tering o e rekisa ka 5.80 cents fela yes 5.80 cents jale sheba hore na phepo ya kgomo ena na e kae na dijo tse fepang kgomona di ntse di nyoloha ha kae ka mokgwa o tshwana le wena ka dinku tsa hao na phepo ya tsona ditlhare ntho tsena kaofela na di kae fela ha se wena o bayang price e etsang factor in e kenyeletsang hore na ditshenyelo tsa hao o senyeditswe ha kae ntate so re tshwanetse hore ke re africa ena kaofela ha o e bona africa e ruile ho feta di-continent tsa kaofela fela setjhaba sa teng se futsaneile ho feta tsa di-continent tsa kaofela ko hopaneng di-raw material tsa rona price ya tsona ha re di rekisa e tswa qeto e etswa ke moreki e seng wena o senyehetsweng tshwanetse hore fetole taba eno ka hore e be re ikopanye jale e be rona boya ba rona ke bona re bo rekisa ka bokhana re ikopanse re le bahlahisi ba thepa ena hobane re tseba hore na re senyehetswe hakae ntho tseno ha di etsahale hona jwale tjena ntate mme ke ka lebaka lena morui wa nku Lesotho mona o fapane le morui wa nku Australia yana Australia o tsamaya ka helicopter ka hae kapa ka sefofane sa hae wena at best o tsamaya o palame tonki ya hao kapa pere ya mme o tla fella hona moo so re sa ke fetole taba tseno ntate tlhahisong ya nama ntate re ja nama e hlahiswang ka ntle ho naha ena ya Lesotho fela re na le lekgulo re na le metsi ka hare ho naha ena ke ne ke re haufinyane yana mona ke re motswalla ka wa Botswana mana o na mpolella ho jalo hore e se e le yena a fepelang mabenkelana a rona magolo a masetlho mona ka nama e tswang Botswana ya kgomo fela a tseba hore Botswana ke le hata teng ha ho na le kgulo ha bana metsi ba tjheka ka diboholo fatshe fela ke ngwana na tsena le kgomo tse ntle tse tsa ntho tse ntlafaditseng moruo wa Botswana ke taimane ke nama kgomo e rekisetsa Europe mmaraka wa Europe nama ya kgomo jale ka yeng lena ke bona ba tla Lesotho ba teng Lesotho mona o na re jale o lo bula mohalsupu o lo bula mapuse o se a ntse a supplya masekumo so re tlo tla ja nama ya naha e senang lekgulo e senang metsi ebile e tlo tla reka metsi ho bona mona haufinyane tatwaka re hlokeng ha ke na meralo jale rona ke ho etse zone in ho etse hlwaye dibaka tseo ho tsona re tla hua fela diphoofolo tsa nama e ya mmarakeng ke a tseba Mosotho ntse ka empa ke na le pholosa ka mona ha ke qeta ho dipana mona ha e ka ya tsofala ka re hlaba ke isa mmarakeng nama eno e jwalo ha e kene mmarakeng ha ena boleng ya ntate jalo sa tsore re lekgulong lena la rona sebakeng sena fela ho tla phediswa fela diphoofolo tsa nama e kenang mmarakeng re ka kgona hore re fepele naha ena ya Lesotho ka nama ka e ntshetsa ka ntle mohlomong le ho feta Botswana hobane re na le ntho tse pedi tse ba senang tsona lekgulo le letle re na le metsi ao ba senang ona ntate ntate e re ke re ntate
tlola molao Lesotho mona e mpe haholo ke boshodu bane ba diofising ke boshodu bane ba diphoofolo tsa Basotho tsena di futsana isa Basotho jwale e mpe hadi le ho feta ke ditlhekefetso ke dipeto ke dipolao maobane ke ne ke letsetswa ke mongwe wa di-comrades tsaka ka mafuteng ka mona re banana ba fumano ba retluwe ho nkuwe botlho bona ba bona tate maobane fela maobane e tsala tsatsi le le nthwena Lesotho hana jwale tjenana ke number 1 Africa mona ka dipolayano ke number 3 lefatsheng le tlile botshileleng ne le number 6 le tlile botshileleng ke number 3 hona jwale ka dipolayano lefatsheng mona kaofela mme ditaba tsena di bonahala di sa bewe tlasa taolo mme mokgwa o rona ke le Basotho Action Party le ka tshwantsho re re lwantshe nthwena ka matla ke ho tiisa ditshia tse di sang khotso le phisano ka hare ho Basotho ka ho di matlafatsa ka ho di ntlafatsa ho tloha ka marena seponesa makgotla a molao ho tiisa melao e lwantshang tlolo ya molao re qetelle ka hore ka baka la hobane se ke batla le setjhaba se senyehileng bana ba Basotho ba tshwanetse hore ha ba fihla dilemong tsa bo 17 mohlomong ke moo ba qetelang dikolo tsane tseo reng ke secondary ba iswe national service e le hore eo ba ruta ho tseba ho hlompha sekiti sa motho e mong le e mong ditokelo tsa mantlha lerato la naha phedisano ebe e ba fe di-life skills mme ditaba tsena tsa tlolo ya molao ha e lante di ntse di kolla mane tabeng ya moruo re na le bana ba bangata ba ileng ba ikgodisa ka baka la lefulana la HIV/AIDS ha hona ntho e exceptionally mading a Basotho etsang hore ebe re ditlodi tsa molao tse kana kana go bane HIV/AIDS ila ya sia bana ba bangata haholo ba ikgodisitseng ba senang batswadi ba ba tataisang bophelong ba bona mme rona ke le setjhaba re ne re gobetse re sa bone hore nthwena e tla re tswalla ditlamorao ka nako e tlang jwale ke ka hona ke reng bana ba Basotho ba iswe national service pele ba ya dikolong tsane ne tse phahameng pele ba kena mesebetsing e le hore re kgutlisetse botho ka hare ho ya ha o matlafaditse ditshia tsena mme re ka ya ka botebo mono ba mona ne ke ile seponeseng mona ke ile batla ho hatisa menwana fela bana parting ya ne so re pele o emela dikgetho re tlala le police clearance ka ba setlokotsebe a re tlo emisa ditlokotsebe mona serious ka nthwena ya puso e hlekileng ntate jale ke ya mono no ke lo hatisa menwana mohlomong ke fumana clearance police clearance bana ha ke sena yona BP long hanla be ya ifana le pampiri fele na ho hatisa menwana ha iyo kwa ha go bua ka hore seponesa sa go se bewe boemong bo se se na le disebediswa sena makolo ya ho lwantsha botlhokotsebe go thwe ke Lesotho Mounted Police ha bana dipege ha bana dikoloi ha ba tsena ba mountileng jale tlola molao yana ntse e hola ha o sheba metebo ya seponesa go sa bona ho thwe fela ke dikete le 50 boemo ba tlolo ya molao ne sa tsebe re na le maponesa a ka ba 9,000 ka gona kona mo go sa tsebe ka hitla mono e seng ho a hitla bana ba di ofisi ba ke tsetsang di ndate e lo ka lwantshe se khobo sena se teng ka gona ha o sheba metebo ya seponesa ha o tloa mokgotlong wa bo file thabazeka o so o kopana le motho wa seponesa mme bo shodu go ka mono no diphofolong tsa Basotho le ditlolo tsena tse ding wa tshosa ha re a hodisa le ho matlafatsa di-institution tse tshwanetseng hore ebe ke tsona tse etsang hore naha ene be ya khotso le phedisano borena ha bona matla ha o fitla Botswana mama morena e mong le mona le stokisi moshanyana yana stoki mono no a tshwarwa mono no mola o hloba file ba ba sharp
ditlolong tsa boemo ba itseng morena o fana ka dikahlolo mono ba o shapa haeba e se le tsa boemo bo ka hodimo ho morena eno ba o kena ka setokisi ka mono jale ba bitse maponesa a ono kore a o ise mo o tshwanelang hore o ye hona teng tate ba tiisitse borena ba bo hlokometse bo patalwa hantle mona Lesotho mona ntate ha re etse jwalo jwale Basotho Action Party e tlotla ntlafatsa ditsi tsena makgotla a rona a fokola ke ntse le hitla sepolotiki o fihlela Nqosa Mahao a ka ha se kankana seno jwale re tseba hore re kgetha baahlodi ka mokgwa o professional ba tseba hore ba etse mosebetsi wa bona ka mokgwa o professional makgotla a tshwanetse hore a tiise ka hare ho naha ka mona e le hore re be le toka eo le bidilana le mathang ka pele ke di o tleng tatwa ka nako